Асхыс суғны кизіре салылған тахтаҷа чыл ибіре чӧріс тохтабинча. Кем дее чазағ, кем дее машиналығ чӧрче. Чуртас чолы тирге чарир аны. Хайди за, суғның сол чарында аңҷыл чон аалҷах орныхча, Чоғархы Асхыстағыларның крестьян-фермер хоныхтары турча, пу кӱнде оларның саны тоғыс. Пу ох чолҷа паза істіндегі аалларзар читіп аларға чарир. Че халғанҷы туста тахта изелер пазына чит парған полған. Аныңҷа чӧрерге хорғыстығ полыбысхан. Аал чӧбінің устағ-пастаа суғ тоңарын сағып алған. Анаң пусча чол салыл парғанда, тыхтағ тоғыстарын пастабысхан. А сельсоветтернің дорожный фонд пар, иди адапчабыс. Анда ахча чыыл парча. Пір чылдың ахчазын 2 чылдың, 3 чылдың пірееде чыыпчабыс. Анаң ол ахчаға мындағ улуғ тоғыстар иділ парча. Ам 2023 чылдың ахчазын хорат салдыбыс тирге можно. Ам строительлердең саназарға кирек полар, ол ахча кірзе. Чол чыындызы андағ ла кӧп ахча нимес. Пір чылға 600 000 салковай чыыл парадыр. Мының алнында ағаа ааллардағы чоллар тыхталған, оларның пӱкӱле алза узуны 23 километр. Пу тахтазар килчеткен чолға сай урулған, амды ол илееде кӧдіріл парды. Тағ холлардаң аххан суғлар чолларны тың ардатча. Пу ох чолда бетон трубалар салып, паза пір тахта идерге киліскен. Асхыс суғның сол чарында Толмашовтарның паза Казагашевтарның сыыраттары. Чонға андар чӧрерге кирек. Асхыс суғ часхыда уғаа улуғ киліпче. Аннаңар тахта чир-чайаанның кӱзіне тоғыр турыс ползын тіп кӧстегнең пӱдірілче. Мында пастағы тахта 1965 чылда Калининнің адынаң совхозтың кӱзінең пӱдірілген. Совхоз сайыл парғанда, тахта хайығ чох халған, прай изел сыххан. Чоғархы Асхыс аал чӧбі аны 2013 чылда тыхтаан. Ол тустаң пеер тахта онҷа чыл турды. Амды пазох наачылирға чит парды. Аның чалбаа 5 метр, чазағ чӧрчеткеннерге тізең ӧнетін чолаҷахтар иділче. Анзын хорғыс чох чӧріс синнері кирексіпче. Пылтырғы чылда хар кӧмес полған, Асхыс суғ таспаан, аның алнында тасчаң илееде машиналар даа ит полбаҷаңнар, тракторлар даа. Аннаңар сидік полҷаң, чон иреленҷең. Ам ізенчем, суғ тасса даа, моста турар. Пу килер чағынғы туста Чоғархы Асхыс аалда чолларға асфальт саларға пӧгін турча. Аны чуртасха чол чыындызы пастыра алай ба хазна программалары полызиинаң киріп аларға оңдай полар. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.